Nongma tomba amadi Raju thabak ama chatlubadagi halakpada pung yamna thengjinkhiduna mayum hanbagi gari phanglaroidra haina tombadi wakhan yamna warami. Bai pung sisu yamna thengjinkhre haujikti rickshaw su auto su amata phangdoba mandre ibani di yumda kamaina hangani bai. Kaisu pakhalunu da bai yam thengbusu oidri gari adum phangbusu yaida. Ada auto amadi leire asida chathaurasi. Auto se driver bu udene bai. Lao chatlaga yengluse. Tombaga Rajugana auto du da hek tongkatpaga auto adu mathanta thauba hauraklammi. Kaino bai auto se driver yaudbi mathanta thaurene kanana thauri jano bunna thauri jalo sibo hera bai nangsu kaidagi bunno haujikpo kaigino du yam pakhali dubo sije automatic thauba gari ne driver yaudana thaujaba bai haujiki matamse car phawwa driver yaudbi mathanta thauba yarabani aduga nangna auto sina driver yaudbi thauraga kiriba kirunu masigi auto se nangdangda khaktang chen bani barapi gi hairo bai driver su yaudana kanada pidoino mi amatana su udoba nate piruranu chasilao bai aina ngasai haido sigi auto se driver yaudbi automatic thauba gari ne aduna masagi automatic camera loina yaujari ne akhoi ani na bara piramdabi chatladi akhoi ani phadori bani ne nangbo Kangdreda driver yaudaba auto da bara piba urise punsigi ngasina ahanbani. Ai yauribase makoinati udriba automatic gari ni kaina ha. Nongma huranba nupa amana auto du da tonglakwa mising aduna driver yaudaba auto du da bara piba du urami. Karino aina urisina asigi auto se driver su yaude aduga tongliba misina bara pirisibu kanadano oho asigi auto sidi magi paisa se huran bayam laini ne driver su yaude hayeng di magi paisa se huran ge khangniba ngasidi madugi auto do laglaroide jala huirene aina ngairise o asida lai khangni ngasidi nangi paisa loi loktokeba Pana dum nungairiye thabak sungsu sudana paisa phangbasisu ai mafam sida kuina leiba yade mina udringai da charhaurage amuk phana dana asumna huranba aduna auto adudagi paisa nungtigi leptana huralami paisa phanadi yamlese masigi auto sidagi aina laurise nang thengnabase aise laiba kaya da phakraba nungdum nungsine masigi auto se ngasidi auto se masana aibu ngairaga leijaramle ne tawrise kaya da phakraba auto no Hey nupa nangna aigi auto dagi nungtigi paisa huran liba karigino nang ngasidagi paisa huran batu natrabadi nang aina soidana hatkani Kanano nangbo tumin layu ahan laman sadana aingondaga pautak pidana nang thengnabase aidi yam nungaine nangna nungtigi aingonda paisa se sumaina sum piraba aina nangi chanaba nungtigi mithai leibidoini khangaba aina numit chuppa wana aigi imung punaba paisa talaga nangna aingondagi nungtigi paisa huranba ai nangbu lemna tharoi nang ngasidi aina hatokpa tare Kana laije aibu amta kanbiyo buna hatore amta kanbiyo swai sita oina ngaktang lumaga leirage ai aina tabadadi butti mi chai migi i thai haina tai aduga sigi butchidi atai butka manade madi paisa asuk yam chopi sibu kaigino mira butla gyan ga tadreda ai masaktuga laubo khongbo
Ngarangdi paisa amta lawwa phanghaudre ngasidi soidana lawgani nungaini ngasidi madugi paisada chopa butto He nupa nang paisa huranbagi thabakse yam thuna to'u natrabadi nang aina lemna tharoi ai adu ada khangde ai gidi paisa leiraga loire adu nangbu but lo miro namaide yengadi but mali nasada yenglagana mi mali natragana ai kinaba namaide option liro aina pairei bithangsi uredana paisa singdo yam thuna puthoro ngasidi aina ngamdana paisa lawre edana but nena paisa da ichop hek chopadana masak na maronam thiriba Masigi huranbase hataba yararoi aina nungsidana hatpidabasida ma mi yamna usitare ngasidi madugi auto do lakpa udeda kaidoraba jatno asigi nupa sida amta hangluge Hey auto driver nang swaida driver yaudbi mathanta thauba auto ama leibadu lakpa ukhibra Maihaki mamangda somda thauraga chatchiba uhawi Adudi mana thaukiba lambi adomda aibu amta thilamo Hey driver kaigino nangna ching lambi somda oina thauroi sibo Nangna haibo auto do sigi ching lambi somda thauraga chatkhibani kaisu pakhatkanu nangna thiriba auto dagi manakta aina soidana nangbu thinbigani Ha nang hojikti kadaida chengani huranba Aibu amta kanbiyo ai ngasidagi nangi auto dagi paisa amuk hanna huranjararoi ai yam lankhre aibu amta kanbiyo aigi thawai amta kanbiyo but aina nangonda aigi autodagi paisa huranganu kayarak haiba natara adubu nangna aina haiba tade aingonda hanjin singnari nang ngasidagi amuk hanna aigi autodagi paisa huranlaba matungdagi nang hatokadobani khango chatkro chalo Huranba nupa aduna auto duda thengnarakpa wari pumnamak maibaduda tamlami aduga butla laira amta yengbiyu haina maibaduda haijarami Ibungo madugi auto adugira nangna laklise mina hainabudadi madugi auto du driver yaudana mathanta thaujaba garini haina taida Mina hainariba adu aranba oigani ojamaiba auto duda chingnaba khara leijai ojamaibana phajana amta yengbiyu Phare kari leige haibado ai yenglage aina mit uishinduna yengbada loina ure matam amada thangnaba khunsidagi auto driver ama leirami mamingna mangu kawi mahak auto thauduna nomagi chara tanjaba misakni noma laibak thiba thawdok amada car amaga thengjinaduna mahak mafam adumaktada laikhide aina haijabaduni chingnaba khara lei haina adudi auto se mangugi auto oidoira Mani ibungo manguna siraba matung mahaki thawai aduna auto asida changduna nungdang khudingi mahakna thauribani adubu mayamnadi gari ase driver yaudana mathanta thauba gari ni haina khallibani adudi ojamaiba akhoi hajik kari tauba tai mahaki thawai aduna mihoi amatada aki tujungba phattaba amata taude adubu Thawai aduna kuina leiraklabadi afaba oirakloi aduna thawai adu leirebakta chatkinaba tauba tai mina haibadu chumlene sidi masigi maibasi mawong amai tawida Hey maiba nangna aigi inakta laglibase karigino nangna ingonda tawge khallibasindo kaisu kanaroi Nathwai mangningrabadi aigi inaksidagi yam thuna chatkro chalu Nang mangugi thawai ni haiba ai khangi mafam ase nangi leifam natte ngasimak nangbu aina nangi leifamda soidana tharagani nangna ngamle aibu halu aina ngamle nangbu ngasimak lairamlenda thagani Kari haiba maiba nangna ngambra aina ngambra yengnaba tare ngasidi Nathwai mangba tare do ngasidi nang Khambra yengosi
ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯍꯦ ꯃꯥꯏꯕ, ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯒꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯣꯛꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯧꯈꯤꯗꯔꯦ꯫